Rot Rusli Katem memaki kepada pihak rot Rusli Taman, nyoe boleh saja dituntutkan. Dituntut. Meunan cit kamoe rot pihak Rusli Katem, nyoe kamoe apabila di ureueng nyoe berarti hasut menghasut, bisa kamoe tuntut. Sabat contoh, nyoe saboh gampông, saboh kondisi, saboh bak, nyoe droe bukan anak ureueng indah. Seandainya sama pikiran, tidak masalah. Ha, berarti tulông peugah saboh. Bak, lanjut. Teungku Bagong. Kan beungèh. Nyoe kan beungèh, Bapak, kan beungèh. Meulikot. Bapak woe di kamoe kadang-kadang pakiban lah. Cuma meunyoe lagi nyang bukti, apabila salah sidroe orang Rusli Taman, dua dia, dua. Nak kena boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya ingat akan kupatong minum. Tempat melapor. Ka beureh. Nyoe ka deungoe meudong kan? Pihak Rusli Katem jangan berprotes. Habis. Kau yang protes, beri dong. Dan beri tim, beri mendung. Kali kau udah orang kau lupa mendung beri tim. Baik, baik, baik. Beri tim dan Jamal beri. Baju baik peugah haba tu nyoe. Singoh utoh nyang masuk nyoe nyang Ya. Silakan. Itu masyarakat aja. Habis. Dah. Urusan kan? Kamu hoja. Ada apa ya?